e tusa ma mea tonu na tupu lo tusia tusia mamona o sasi mo mau ia Yesu Keriso. Tau te iloa, ina ua tupu noa, e le isa vali o ia i ala lona tama. Nā te le i tausia polo ai ngā lea tua, e sasa vali mana o ngā alona lava loto. Masato a tele ana vā, mapalake. Sa whaia e ia i a whailona nuu leang sala, a mea ino sia i le silafanga lea tua. Sala tau whaita anga, mai tua ai ngā umo amio leanga. Sa ia whaata tiese la whonga tasi vai limo mea umana la tau mau. Tau si ai ia lava, ana vā, mana palake. Mana o staulanga, ma la tau a vā mapalake. Ua Yesu ia mea uma o le malo, ma whaatea o staulanga uma sa whapaia e lona tamaa, e whapaia o staulanga fau. Sa whawheteina i le whamaolunga o lātou loto. I oe, sa tausia i lātou lo lātou pai e, ma le ifo i tupua, ma amio le matanga. Lei se tupu lu tātou tal whasolopito e peo noa.